we're going to speak from the Krishna book today. Okay. The Krishna, the Supreme Personality of Godhead. I will just speak from the introduction today. Actually, Prabhupada begins the book, first of all. He begins the book with a dedication. He dedicates the book to his father. โอเคเพราะฉะนั้นหนังสือพระกฤษณะนะคะเขียนโดยศิลปพระพาสเนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้แล้วก็อุทิศให้กับคุณพ่อของตนเอง And Prabhupada said about his father that his father was a pure devotee of Krishna, and he raised our founder Acharya Srila Prabhupada to be also a devotee. เพราะฉะนั้นศิลปพระพาสบอกว่าคุณพ่อของท่านเนี่ยเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์แล้วก็ท่านเนี่ยก็ได้เลี้ยงดูศิลปพระพาสเนี่ยให้เป็นสาวกที่ดี He says when he was a young boy, his father instructed him how to play mridanga. ตอนที่ศิลปพระพาสยังเด็กใช่ไหมคะคุณพ่อก็สอนว่าให้เล่นมริดังกะอย่างไร And his father gave him also Radha Krishna deities to worship. แล้วก็คุณพ่อก็ให้พระปฏิมานะคะราดากฤษณาแล้วก็สอนให้ศิลปพระพาสเนี่ยบูชา And he also gave him Jagannath Rathi Yatra he allowed him to do the festival of Jagannath Rathi Yatra as a child. แล้วก็สอนให้ศิลปพาสเนี่ยทำ Jagannath Rathi Yatra ตอนเด็กตั้งแต่ตอนเด็ก So Srila Prabhupada said his father was very kind to him, and whatever he learned from him, then it became more strong when he met his spiritual master. เพราะฉะนั้นเพราะว่าคุณพ่อนะคะก็ได้สอนศิลปพาสในการเป็นสาวกอยู่แล้วแต่ว่าตอนที่ศิลปพาสได้เจอพระอาจารย์ทิพย์เนี่ยก็ได้นำตรงนี้เนี่ยมาได้ประโยชน์จากตรงนั้นมาใช้อย่างมาก Spiritual master was his eternal father. พระอาจารย์ทิพย์ของเราเนี่ยเป็นบิดาที่แท้จริงของเราหรือเป็นบิดาดั้งเดิมของเรา So both fathers, both the spiritual father and the material father were great devotees. ของศิลปพาสนะคะทั้งคุณพ่อที่ให้กำเนิดเนี่ยก็เป็นสาวกแล้วก็พระอาจารย์ที่ให้อุปสมบทก็เป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ทั้งคู่เลย And then the next thing in the book is you have a message written by George Harrison, who had paid for the first printing of this book. แล้วก็ในส่วนของต่อไปนะคะก็เป็นส่วนของในหนังสือพระกฤษณะเนี่ยจะมีเหมือนจดหมายที่เขียนโดยจอร์จ แฮร์ริสันเพราะจอร์จ แฮร์ริสันเนี่ยเป็นผู้ที่ให้เงินในการพิมพ์หนังสือ Krishna Book คนแรก Prabhupada had written the book and he had the devotees paint pictures for all the stories in the book. แล้วก็ศิลปพาสเนี่ยทรงเขียนหนังสือ Krishna Book เสร็จก็ให้สาวกเนี่ยวาดรูป Krishna ด้วย So it took some time to organize everything because Prabhupada had to wait for the devotees to paint the pictures. เพราะมันก็ใช้เวลาระยะหนึ่งเหมือนกันนะคะกว่าพระพาสเนี่ยจะบอกให้สาวกเนี่ยวาดรูป Krishna ออกมาเสร็จ So Prabhupada didn't have really much money at that time to print the book. พระพาสเนี่ยไม่ค่อยมีเงินมากขนาดนั้นในตอนนั้นในการที่จะพิมพ์หนังสือ But he knew that Arcana, what's going on? Sorry, Gurudev. Sorry, Gurudev. I just placed this wrong.
so Yeah, you it is mute. go mute to you. So sorry Gurudev. Yeah, Krishna. Okay. So somehow Prabhupada was able to get the money from George Harrison. แล้วเซลพระพานก็ได้เงินจากจอร์จแฮริสันนะคะให้พิมพ์ Krishna Book Was about he gave, I think it was $19,000 at the time. ก็ให้ donation ไปทั้งหมด$19,000นะคะ Which was a lot of money at that time. เป็นเงินจำนวนมากในสมัยนั้น So George Harrison was interested in Krishna consciousness, and he wrote a message about Krishna. จอร์จแฮริสันเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับคริชนาจิตสำนึกมากในสมัยนั้นนะคะแล้วเขาก็เขียนจดหมายถึงคริชนาด้วย And he said in his message, he said, everyone is looking for Krishna. แล้วก็บอกในข้อความนั้นว่าความจริงแล้วทุกคนเนี่ยกำลังมองหาคริชนา Not everybody knows they're looking for him, but they are. แต่ว่าผู้คนอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขามองหาคือคริชนาแต่ความจริงแล้วพวกเขามองหาคริชนา And then he explains how Krishna is God, and he has many names. แล้วท่านก็อธิบายว่าคริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วก็ทรงมีพระนามมากมาย So like Allah, Buddha, Jehovah, Rama, all are Krishna. พระนามที่กล่าวไปเมื่อกี้ทั้งหมดเป็นชื่อของคริชนาทั้งหมดค่ะ And then he went on to explain that this Bhaktivedanta Swami wrote the book about Krishna. แล้วเขาก็อธิบายเพิ่มเติมไปว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็คือ Bhakti Vighna Swami. And he asked everybody to read the book and to try to understand. แล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือแล้วก็พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับคริชนา Then after that, then there's a preface written by Prabhupada, the preface, which is about how the book came about, why the book is being written. แล้วก็มีอารัมบทนะคะเขียนโดยศิลปะพามว่าหนังสือนี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรอารัมภบท So Prabhupada begins, he says, when people see the cover of the book, they will say, who is Krishna? Who is the girl with Krishna? เสภวันบอกว่าเวลาคนเห็นหนังสือคริชนาใช่ไหมคะแล้วก็จะถามว่าคริชนาเป็นใครแล้วผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆคริชนาเป็นใคร Because in the Western country, people they didn't know who was Krishna. They didn't know. They don't have that culture. เพราะว่าในฝั่งตะวันตกใช่ไหมคะผู้คนจะไม่รู้ว่าคริชนาเนี่ยเป็นใครเขาจะไม่รู้ถึงวัฒนธรรมต่างๆ So then Prabhupada goes on to explain that Krishna means the Supreme Personality of Godhead, and he's all attractive. เสภวันก็จะอธิบายบอกว่าคริชนาหมายความว่าบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแล้วก็เป็นผู้ที่มีเสน่ห์สูงสุด And then talks about the opulences of Krishna, the 6 opulences which Bhagavan has. แล้วก็จะพูดถึงคุณสมบัติ6ประการนะคะที่องค์พระขวานทรงมี And he says how there are many people, some people are very rich, some people are very strong, some people are very famous. แล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยรวยมากบางคนเป็นมีชื่อเสียงโด่งดังมากบางคนเก่งมากในบางอย่าง But Krishna has all the opulences, more than anybody. แต่คริชนาเนี่ยมีคุณสมบัติทุกประการที่เป็นเลิศในทุกประการ So we do not find anybody who has all the opulences except Krishna.
เราจะหาคนที่มีคุณสมบัติทุกประการแบบคริชนาเนี่ยไม่ได้ And he explains how Krishna came on this planet 5,000 years ago and he stayed for 125 years. แล้วก็อธิบายว่าคริชนาเนี่ยมาที่นี่เมื่อประมาณ 5,000 ปีที่แล้วแต่ท่านก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ประมาณ125 ปี But the people who study history, they don't have a proper information about what the world was like in the past. บุคคลที่ปัจจุบันนะคะศึกษาวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าในอดีตเนี่ยโลกเนี่ยมันเป็นอย่างไรมีความเป็นอยู่อย่างไร They don't know that people have been living on the planet for millions of years. เขาไม่มีข้อมูลที่ว่าผู้คนเนี่ยมีชีวิตอยู่บนโลกนี้เนี่ยเป็นหมื่นปีล้านปี They think it's only recently that humans have come to live on the planet. เขาคิดว่าเพิ่งมีมนุษย์เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ So they don't understand that it's very difficult for these people to accept the information which is given in the Vedas and all the ancient scriptures. จะเป็นการยากสำหรับคนพวกนี้ที่เขาจะยอมรับสิ่งที่ได้เขียนไว้ในพระคัมภีร์เขาจะไม่ยอมรับตรงนี้ People are often in ignorance about the nature of God. They cannot understand how God has so many wonderful qualities. เพราะฉะนั้นผู้คนเนี่ยเป็นเขาจะยอมรับไม่ได้ว่าทำไมพระเจ้าถึงมีคุณสมบัติมากมายเยอะแยะดีไปซะหมดขนาดนี้ Sometimes even you've got people, they try to become God. They try to do yoga and meditation and become God. บางครั้งเราก็จะเจอคนที่จะทำโยคะปฏิบัติสมถะแล้วก็อยากจะเป็นพระเจ้าก็มี But they can never equal Krishna. They can never compare to Krishna. แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับคริชนาได้ So when we hear about the life of Krishna, then we will understand how Krishna's pastimes and his activities are all very wonderful. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเริ่มฟังหรือว่าเริ่มศึกษาเกี่ยวกับคริชนาใช่ไหมคะเราจะเข้าใจว่ากิจกรรมลีลาของคริชนาเนี่ยมันสง่างามขนาดไหน And Krishna comes to enjoy his pastimes with the different devotees here. และคริชนาก็มานะคะเพื่อที่จะมีความสุขกับสาวกที่นี่ So Bhakti Yoga is a process by which we cultivate our relationship with Krishna. ภักดิโยคะหมายถึงการที่เราเนี่ยจะพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคริชนา We all like to have a loving relationship with others. เราทุกคนนะคะก็จะชอบที่จะมีความสัมพันธ์ที่เป็นที่รักกับผู้คนอื่น We see how people love their family, they love their country, they even love their dog. เราก็จะเห็นกันว่าผู้คนเนี่ยก็จะมีความรักกับบางคนก็มีความรักกับประเทศชาติของตัวเองเพื่อนหรือว่ารักสัตว์เลี้ยงรักแบบสุนัขอะไรอย่างนี้ So this isn't human nature to want to love. เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะรักหรือรักบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนสิ่งมีชีวิต But the greatest kind of love is Krishna consciousness. แต่ว่าความรักสูงสุดเนี่ยก็คือคริชนาจิตสำนึก Because when we love Krishna, then we love all living entities. เพ
ราะว่าอันนั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรารักคริชนาเนี่ยหมายความว่าเราเนี่ยรักทุกสิ่งมีชีวิต And we feel the greatest pleasure, the greatest happiness. แล้วเราก็จะได้รับความสุขทิพย์และความสุขที่สูงสุด So we have different ways in which we can show love for Krishna. There are 5 different ways in which we can have an exchange with Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็สามารถแสดงความรักของเราที่มีต่อคริชนาได้ใน5รูปแบบนะคะ We can love Krishna. We can love Krishna as the supreme unknown. We can love Krishna like that. That he's supreme, but we don't really know. We don't understand him. ประเภทที่1ก็คือเราสามารถรักคริชนาได้แบบบูชาท่านนะคะว่าท่านเนี่ยเป็นพระเจ้าสูงสุด Then the second way we can love Krishna is just like he's the master and we're the servant. ในรูปแบบที่2ก็คือการรักพระองค์แบบว่าพระองค์เนี่ยเป็นเจ้านายและเราเป็นผู้รับใช้ Then the third way we can love Krishna, he's the supreme friend. แล้วแบบที่3เนี่ยก็คือรักพระองค์แบบเป็นเพื่อนมิตรสหาย We have many friends, but Krishna is the best of all the friends we have. เราอาจจะมีเพื่อนมากมายนะคะแต่ว่าเราก็จะรักคริชนาแบบให้พระองค์เนี่ยทรงเป็น best friend ของเราเลยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา But some other people, they love Krishna as their child. They take Krishna as their child. แล้วก็รูปแบบต่อไปก็คือการรักคริชนาแบบว่าเป็นบุตรของตัวเองเลยเป็นลูกของตัวเอง Just like when you have a child, then naturally the mother and father, they love the child. They take care of the child all the time. ถ้าเกิดว่าใครก็แล้วแต่ที่มีลูกใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะรักแล้วก็ยึดติดกับลูกของตัวเองไปโดยอัตโนมัติ Krishna is the supreme child. คริชนาเนี่ยเป็นลูกที่น่ารักที่สุดหรือว่าแบบสูงสุด And then the fifth kind of way in which we can love Krishna is simply as a lover, thinking of him as the greatest lover. Then just like men, women, they love each other. So Krishna loves the gopis like that. That's the greatest love. แล้วในรูปแบบสุดท้ายก็คือการรักแบบคู่รักนะคะการรักคริชนาแบบคู่รักเหมือนกับที่คริชนาเนี่ยทรงรักเหมือนกับที่พวกโกปีเนี่ยจะรักคริชนา So Krishna enjoys these different exchanges with his devotees. คริชนาเนี่ยก็จะมีความสุขกับการแลกเปลี่ยนความรักกับสาวกของพระองค์ Just like in the spiritual world, if we go back to Krishna, we will have a relationship with Krishna in one of these exchanges. เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราได้กลับคืนสู่พระเจ้าคืนสู่ยาวใช่ไหมคะเราก็จะมีความสัมพันธ์กับคริชนาเนี่ย1 ใน 5 รูปแบบนี้ So when we develop our love for Krishna, we will see how our life changes, how we become very peaceful and very happy. ถ้าเกิดว่าเรานะคะลองรักคริชนาหรือแสดงความรักแบบนี้ให้คริชนาใช่ไหมคะเราก็จะสามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราได้ว่าชีวิตเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากน้อยแค่ไหนเราจะมีความสงบแล้วก็มีความสุขจากข้างในจริงๆ Krishna consciousness is very easy, something very easy to practice, and it gives so much pleasure. คริชนาจิตสำนึกใช่ไหมคะเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็เป็นอะไรที่ได้ความสุขในการปฏิบัติมากๆ And whatever progress we make in Krishna consciousness, we will never lose it. แล้วการพัฒนาใดๆที่เราได้ปฏิบัติในคริชนาจิตสำนึกใช่ไหมคะเราจะไม่มีวันสูญเสียไป When we do some service for Krishna
it goes into our spiritual bank account. การที่เราทำการรับใช้ให้คริชนาใช่ไหมคะผลบุญเนี่ยมันก็จะไปในธนาคารทิพย์ของเรา So if we try to do other things, if we do some austerities or make great sacrifices, give a lot of charity, it's not as good as developing our love for Krishna. แม้ว่าเราจะทำบุญต่างๆใช่ไหมคะในการให้ทานหรือว่าทำบุญให้อะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีการทำบุญประเภทไหนที่จะสูงส่งไปกว่าการที่เราเนี่ยพยายามพัฒนาความรักที่เรามีต่อคริชนา So this book is meant to help people to cultivate their Krishna consciousness. เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยพัฒนาความสัมพันธ์กับคริชนา People always, we like to read and we like to get knowledge. We like to use time and energy to do these things so we can do it for Krishna. เพราะฉะนั้นผู้คนอาจจะชอบอ่านนะคะชอบอ่านเรื่องราวความรักหรือว่าชอบอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นการอ่านหนังสือที่ดีที่สุดถ้าเกิดเราอ่านเกี่ยวกับคริชนา And people who make some advancement in Krishna consciousness, then they're saved from the danger of losing the human form of life. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติกฤษณาจิตสำนึกจนเราพัฒนาในกฤษณาจิตสำนึกใช่ไหมคะอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยได้ใช้ชีวิตมนุษย์เนี่ยไปอย่างมีคุณค่าและเขาเนี่ยทำให้ใช้ประโยชน์ชีวิตมนุษย์ที่ดีที่สุด Okay, so then Srila Prabhupada begins his book in the introduction by first of all offering his respects to his spiritual master. แล้วเซนพระบาลเนี่ยตอนนี้ท่านเริ่มเขียนใช่ไหมคะท่านก็ถวายความเคารพอย่างสูงต่อพระอาจารย์ของท่าน Prabhupada had a spiritual master. He was trained, educated by his spiritual master. ท่านเนี่ยมีพระอาจารย์ทิพย์ใช่ไหมคะแล้วก็ท่านก็ได้การเรียนรู้ของท่านเนี่ยก็ได้มาจากพระอาจารย์ทิพย์ If we want to learn anything, we need to have a teacher. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราจะต้องมีพระอาจารย์ So Prabhupada had a teacher, and then because he was a good student, he became a teacher. แล้วพระพันเนี่ยมีพระอาจารย์เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นนักเรียนที่ดี After his spiritual master left the world, he became a teacher. แล้วหลังจากที่พระอาจารย์ทิพย์ของท่านเนี่ยจากไปท่านก็กลายเป็นพระอาจารย์ So in the Bhagavad Gita, Krishna describes why he came to this planet Earth. ในพระคัมภีร์เนี่ยกฤษณาอธิบายว่าท่านมาที่โลกวัตถุนี้ได้ไง Guru Maharaj, we have 5 more minutes, Gurudev. 5 more minutes? Yes. Really? For the next class, we will get this program and then we can go for like hour. But this time we are not buying it yet, so they only give 45 minutes. Okay. Yes, good. Can you not come back after 45 minutes again? You can come back and do it again? Oh, yes. That will be great. Yeah, we can do it again, next 45 minutes. Yeah, we can do like that. So we request all the devotees who are here to, if the line is cut, please join again. เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้มันได้แค่45 นาทีนะคะถ้าเกิดว่ามันตัดไปเนี่ยให้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ล็อกอินอีกครั้งหนึ่งก็จะได้อีกนะคะก็ขอความร่วมมือจากสาวกทุกท่านด้วยโอเค We may get disconnected, we will just come back. Yes. So Krishna comes to establish the principles of life, the religious principles. คริชนาเนี่ยทรงเสด็จลงมาแล้วท่านก็
สถาปนาศาสนาสำหรับชีวิตมนุษย์ and to stop all the sinful activities of people on the planet. แล้วก็เพื่อให้ผู้คนเนี่ยหยุดทำบาป When there's a lot of sin takes place on the planet, then it creates a lot of problem for the whole planet. ถ้าเกิดว่าการทำบาปมันเพิ่มขึ้นในโลกใช่ไหมคะก็จะทำให้มีปัญหาเพิ่มขึ้น We can see just now how we have the COVID problem because of all the sin which people are doing. เราสามารถดูได้จากเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะว่าตอนนี้ทุกคนทั้งโลกเนี่ยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดเนื่องมาจากว่าโลกเนี่ยมีการทำบาปมาก So Krishna comes to stop that and to correct the situation. เพราะฉะนั้นคริชนานะคะก็จะสร้างสถานการณ์เพื่อเหมือนเป็นการเตือนเรานะคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกตัวว่าสิ่งที่ทำอยู่มันผิด So Lord Krishna has his expansion in the form of Mahavishnu. พระองค์เจ้าคริชนาเนี่ยทรงมีภาคแบ่งแยกในรูปของมหาวิชณุ And Vishnu is his job is to do the maintenance on behalf of Krishna. หน้าที่ของพระวิษณุก็คือท่านเนี่ยจะเป็นผู้รักษา So when people do all the sinful activities, Krishna arranges for Vishnu to come to correct the situation. เพราะฉะนั้นเวลาผู้คนเนี่ยหรือว่าโลกเนี่ยมันเริ่มไปในทิศทางที่ไม่ดีแล้วใช่ไหมคะพระกฤษณะในรูปของพระวิษณุคริชนาเนี่ยจะส่งวิชณุมาเพื่อที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยมันดีกลับมาดี Just like there were many demons on the planet 5,000 years ago. เหมือนกันกับเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วใช่ไหมคะมีมารเยอะมากสมัยนั้นบนแผ่นดิน So Krishna did not personally kill them, but Krishna expansion, Vasudev, Vishnu killed them. คริชนาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้สังหารมารเหล่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นพระวิษณุที่เป็นผู้สังหารมารเหล่านั้นคริชนาในรูปของพระวิษณุ But 5,000 years ago, when Krishna came, all of the Vishnu and all of the incarnations, they all come in the body of Krishna. แต่ว่าตอนที่พระกฤษณะอวตารใช่ไหมคะตอนนั้นเนี่ยทุกอวตารเนี่ยมาอยู่ในร่างของพระกฤษณะ So when Krishna appeared, Vishnu was with him. ตอนที่คริชนาทรงปรากฏเนี่ยพระวิษณุเนี่ยก็อยู่กับพระองค์ด้วย In one body. ในร่างเดียว Krishna's body contained within it the form of Vishnu. ร่างของพระวิษณุเนี่ยอยู่ในคริชนา And Krishna's purpose in coming is to enjoy his pastimes with his devotees in Vrindavan. จุดมุ่งหมายหลักที่คริชนาทรงมาก็คือเพื่อที่จะมีกิจกรรมมีความแลกเปลี่ยนกับสาวกของท่านที่บรินดาวัน And he wants to attract all of us also to go back to be with him in Vrindavan. แล้วเพื่อที่จะดึงดูดนะคะดึงดูดพวกเราทุกคนให้อยากจะเข้าร่วมลีลาของพระองค์แล้วก็กลับไปหาพระองค์ So when he comes, the two purposes are served: the pleasure of the devotees and to kill the demons. เพราะฉะนั้นสองสิ่งหลักๆเลยเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้ความสุขกับสาวกแล้วก็การสังหารมารที่คริชนา We should understand Krishna has his own abode in the spiritual world. เราต้องเข้าใจว่าคริชนาเนี่ยมีโลกทิพย์ของพระองค์อยู่ที่บนโลกทิพย์ It is an eternal place where there's no old age, there's no disease, there's no death. มันเป็นสถานที่อมตะที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีการตายไม่มีการเกิด
it's not like the material world, like the world we live in here, which is the place of birth and death. มันต่างกับโลกที่เราอยู่ปัจจุบันซึ่งเป็นโลกแห่งการตายและการเกิดและการตาย But the spiritual world, it always remains. So the spiritual world is called Goloka Vrindavan. แต่ว่าโลกทิพย์เนี่ยจะมีอยู่ตลอดเพราะเป็นโลกอมตะนะคะโลกทิพย์เนี่ยก็จะชื่อว่า Goloka Vrindavan. And everything there in Goloka is made of special touchstone like Chintamani. Everything which you touch, it can become anything you want, become gold. แล้วก็ทุกอย่างบนโลกทิพย์นะคะจะเป็นหินที่เรียกว่าจินตามณีเราปรารถนาอะไรแล้วเราคิดอะไรแล้วเราจับก็จะเป็นสิ่งนั้น And all the trees are desire trees, kalpa vriksha trees. Whatever you want, you can desire any kind of fruit, any time. แล้วก็ต้นไม้นะคะทุกต้นเนี่ยก็จะเป็นกาลปวริกชานะคะก็คือเป็นต้นกาลประพฤกษ์ที่เรานึกอะไรมันก็จะได้สมดังใจปรารถนา And there are many cows there which are also Surabhi cows which provide everything you need. แล้วก็จะมีวัวที่ชื่อว่าสุรบีนะคะซึ่งจะให้ผลผลิตตามที่เราต้องการ And there are many thousands of goddesses of fortune all there. แล้วก็จะมี serving Krishna. พระแม่ลักษมีเยอะแยะมากมายหลายนางรับใช้คริชนาอยู่ So Krishna plays his flute. แล้วคริชนาเล่นขลุ่ยของพระองค์ And his body is like the color of a beautiful rain cloud. แล้วก็ร่างพระวรกายของพระองค์เนี่ยก็มีเป็นสีเมฆ And on his head is the peacock feather. แล้วก็บนศีรษะของพระองค์เนี่ยก็จะมีหางนกยูง And so Krishna is very beautiful, very attractive. Hare Krishna Gurudev. Hare Krishna. Yeah, we are back. Okay, so we'll just try to finish off here what we're doing. We're talking about Krishna, the beauty of Krishna. Yes, Gurudev. We can go for another 30 minutes more. Yeah. Yeah, sure. Okay, Gurudev. So we're going to hear about Krishna's pastimes. โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ต่อนะคะจากวิดีโอที่แล้วเราก็จะฟังเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของคริชนา So Krishna came in a family called the Yadu family. คริชนาเนี่ยทรงปรากฏในราชวงศ์ยาดู And that family comes from the sun, from the moon god Soma. แล้วก็ครอบครัวนี้เนี่ยมาจากพระจันทร์นะคะครอบครัวของพระจันทร์มูนา Just like when Lord Ramachandra came, he came in the family from the sun god. เหมือนกับตอนที่พระองค์เจ้ารามเนี่ยทรงเสด็จลงมาพระรามเนี่ยมาในราชวงศ์ของพระจันทร์Sun God เป็นพระอาทิตย์ So Krishna's father, his name was Vasudev.
บิดาของกฤษณานะคะชื่อว่าวาสุเดฟ and his father had 16 wives. แล้วคุณพ่อเนี่ยมีภรรยาทั้งหมด16 คน So although Krishna appears in this family, he doesn't actually belong to this family. It's just for purpose of appearing in the world. ถึงแม้กฤษณามาเกิดในครอบครัวนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านเนี่ยขึ้นอยู่กับหรือว่าเป็นของครอบครัวนี้อันนี้ท่านแค่มาเฉยๆ Krishna belongs to everyone, not just to that family. กฤษณาเนี่ยเป็นของทุกคนนะคะไม่ใช่เป็นของครอบครัวนี้หรือว่าวงตระกูลนี้อย่างเดียว But we say just like the sun it always rises from the east. เหมือนกันกับพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นจากทิศเหนืออยู่ตลอดทิศตะวันออก It could come from any direction, but it always comes from the east. ความจริงเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นจากทิศทางไหนก็ได้แต่ว่าพระอาทิตย์ก็เลือกที่จะขึ้นทางทิศตะวันออก So the same way Krishna chooses a family to come in, he makes that family famous. แต่ว่ากฤษณาเนี่ยเลือกที่จะมาจากครอบครัวนี้เพื่อให้วงตระกูลเนี่ยดังแล้วก็เป็นที่รู้จักกันทั่ว And so when Krishna comes, he does not come alone, but he comes along with his different associates, different friends from the spiritual world. Some come from the spiritual world. เวลาพระองค์เสด็จลงมาเนี่ยพระองค์ทรงไม่ได้มาคนเดียวแต่ท่านจะมากับเพื่อนๆของพระองค์จากโลกทิพย์ And one of them is his older brother. Krishna has an older brother, Balaram. และหนึ่งในนั้นก็คือพี่ชายของกฤษณาที่ชื่อว่าบาลาราม Krishna likes having these relationships. He just like we enjoy having a big brother and little sisters and everything. So Krishna also enjoys these things. เหมือนกันกับเราใช่ไหมคะเราก็ชอบเวลาเรามีพี่ชายน้องสาวมีครอบครัวกฤษณาก็ชอบสิ่งเหล่านี้เช่นกัน So these pastimes about Krishna can be heard by three kinds of people. There are three kinds of people that you can hear them. One kind is liberated people. The other is the people trying to become liberated. And the other is the materialistic people who are not interested. เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณานะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือ1ก็คือบุคคลผู้ที่หลุดพ้นแล้ว2บุคคลพยายามเพื่อการรู้แจ้งแห่งตน3ก็คือนักวัตถุนิยม People like to hear stories. They enjoy hearing stories. So Krishna book is full of stories. ผู้คนเนี่ยจะชอบฟังเรื่องราวซึ่งเล่มหนังสือพระกิษณะเนี่ยจะเต็มไปด้วยเรื่องราว We like to read books about some man of different things the man did, so we can read about Krishna, what Krishna did. บางทีเนี่ยเราอาจจะอ่านหนังสือของว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าดีกว่านั้นเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยอ่านหนังสือของพระกฤษณะว่ากฤษณะเนี่ยทรงทำอะไรตอนนี้ท่านเสด็จลงมา So even liberated souls, they also like to hear about Krishna. แม้แต่บุคคลดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นนะคะเขาก็อยากฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณะThe conditioned souls, no, I'm sorry, liberated soul, not conditioned soul, liberated soul. Liberated souls like to hear about Krishna. ดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นนะคะก็ชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณะ Liberated souls also have to do activities because the nature of the soul is to be active. ดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยก็ชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของกฤษณะเพราะว่าชอบสิ่งที่เป็นกิจกรรมเพราะว่าธรรมชาติของดวงวิญญาณเนี่ยคือจะชอบการตื่นตัวอยู่เสมอ So the liberated souls, if they can hear about Krishna, it's not a material activity, it's a spiritual activity.
สำหรับดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นนะคะเวลาเขาฟังเกี่ยวกับคริชนาเนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าเป็นกิจกรรมวัตถุแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมทิพย์ Liberated souls are not interested in mundane things. They're not materialistic. They have no interest in material life, but they're interested to hear about Krishna. ดวงวิญญาณผู้หลุดพ้นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีความสนใจมากในการที่จะฟังอะไรที่เป็นเกี่ยวกับบุคคลในวัตถุนะแต่เขาจะมีความสนใจมากถ้าเกิดว่าได้ฟังหรือว่าได้ยินอะไรเกี่ยวกับพระเจ้าหรือว่าพระกฤษณะ And people trying to become liberated, they also take pleasure to hear about Krishna. และบุคคลที่พยายามเพื่อความหลุดพ้นนะคะก็จะมีความสุขเวลาที่เขาเนี่ยได้ฟังเกี่ยวกับคริชนา Because they know that by hearing about Krishna, it will help them to become liberated. เพราะว่าเขารู้ว่าจากการที่เขาเนี่ยฟังเกี่ยวกับคริชนาจะทำให้เขาเนี่ยสามารถหลุดพ้นได้จะช่วยเขาในการหลุดพ้น And for materialistic people who are not interested in spiritual life, they may say, no, I don't believe in God, I don't believe all this, but still they can enjoy reading the Krishna book because there's so many nice stories. สำหรับนักวัตถุนิยมนะคะเขาอาจจะบอกว่าโอ้ฉันไม่เชื่อในพระกฤษณะหรอกฉันไม่เชื่อในเรื่องราวแบบนี้แต่ถึงกันนั้นก็แล้วแต่เขาก็สามารถอ่านเล่มพระกฤษณะได้เพราะว่าในนั้นจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะที่สนุกมากมาย Just like ordinary people, they like to read about love stories, or they'll read some war story, or they will read some crime story, so that they can get all these kind of stories in the Krishna book. สำหรับบุคคลที่ชอบอ่านนะคะอาจจะชอบอ่านเรื่องราวแบบความรักหรือว่าอาชญากรรมหรือว่ามิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นการเมืองอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่เขาจะสามารถหาเรื่องราวแบบนั้นได้ใน Krishna Book Krishna Book จะมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ทุกอย่าง So this hearing about Krishna is good for the people who hear, the audience. It's good for the person who speaks, and it's good for the person who inquires, asks questions. เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ Krishna นะคะจะให้ผลดีกับทั้งผู้ฟังผู้พูดแล้วก็ผู้ที่ถามเกี่ยวกับ Krishna. Whenever you have a discussion, talk about Krishna, there will be the audience, some people listening, somebody is speaking, and somebody is asking questions. So these three people, they all benefit from Krishna, from hearing about Krishna. เพราะฉะนั้นในการบรรยายแต่ละครั้งใช่ไหมคะทั้งตอนที่มีผู้พูดมีผู้ฟังแล้วก็มีผู้ถามคำถามเนี่ยทั้ง3คนเนี่ยจะได้รับประโยชน์ด้วยกันได้รับประโยชน์เหมือนกัน So this topic, this pastime we're going to hear about Krishna, this was originally spoken by Sukadeva Goswami to Maharaj Parikshit in the Srimad Bhagavatam. เพราะฉะนั้นเรื่องราวนี้ใช่ไหมคะก็จะได้เอามาจากตอนที่สุกเดวโกสวามีเนี่ยจะพูดให้ปริชิตมหาราชฟังจากสรีมัดบากาวตัม Maharaj Parikshit was preparing for death. He only had a few days left to live. แล้วมหาราชปริชิตเนี่ยท่านกำลังเตรียมตัวในการตายเพราะว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันที่เขาจะต้องตายแล้ว So he spent his time hearing about Krishna. ท่านก็ใช้เวลาของท่านนะคะในการฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของ Krishna. And he was not even taking any food or water. He was not sleeping, but he did not feel tired. แล้วท่านเนี่ยไม่ได้ดื่มน้ำไม่ได้ทานข้าวหรือไม่ได้นอนด้วยซ้ำนะคะแต่ท่านก็ไม่รู้สึกเหนื่อย So
Guru Maharaj. I think his connection goes wrong. Mataji ke garni? I can continue. Let's wait for him, or we can write to him. Yeah. Okay, I think let's wait for him. Kina wale bonu bo ke thoke. Weather ramro chena. Maybe you can ask everyone to share some of the realization in the meantime while Maharaj is coming. Okay. Okay, let me try to call him. Okay, okay, Guru. Okay, internet problem. Okay. You will connect again, right? Okay. Sure. We will wait. He got internet problem and he's trying. No problem. Thank you. We are waiting. Okay. We can chant till we wait for him. Okay, sure. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram. Okay. Yeah. Okay, he is back. Okay. He connect from iPhone. He is mute. Has to unmute. Internet problem. True.
What to do? Okay, he said to stop here because there is no connection. Okay, so thank you very much, every devotees, to join us. We will have again next week, same time. Next week? Not Yeah. tomorrow? Tomorrow we have Kavishana Maharaj Goralila. Not tomorrow. Tomorrow. Yes. Tomorrow same time we have Goralila by His Holiness Kavishana Swami. So you all can join. We have Thai translation as well. Maybe by Silpa Mataji or me. No. ขอบคุณมากเลยอัญชนาแปลภาษาไทยแล้วเราโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะ Thank you very much, Arcana Mataji, for translation, and thank you all the devotees for participating. Yeah, Okay, Suma Mataji and Antalang Babu, I have one question regarding this. Can you, my question is, Hello. Yes, Prabhu. Okay, Prabhu, Antalang Prabhu, Krishna has a 64 transcendental quality, Balaram has 64 transcendental quality. Krishna has a Leela, Balaram has a Leela. Only the Prabhupada explained that there is two different complexion and mood. Right? Supreme, both are supreme gods. One come to take and one come to give. But my question is, why Janmashtami we are fast till midnight and Balaram Jayanti, why fast till noon? Because both are same God. So why? Because my question is, why Balaram Jayanti fast till noon? Or Balaram born before noon or what? You made a question, Prabhu. Okay, I don't know the exact answer, the scripture answer. If I give something, I can give my, my opinion. Maybe Raghugana Prabhu is also there. He's also senior devotee. From my opinion, I think Prabhupada said all the Vishnu Tattva devotees should fast. They will get the benefit. Because Narasimhadev appeared in the evening, we fast till evening. But certain Vishnu avatars, Prabhupada gave the concession. But if devotees want to have a full fast, I think they will get more benefit. So it's up to them. But ISKCON calendar. Prabhu, maybe he can share something. This is, but maybe you can ask Narasimha Maharaj in the chat separately. That's my opinion. Okay, I'll do that. Okay. Yes. Thank you, Prabhu. Thank you. Love. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. ขอบคุณครับที่แปลไทย Hare Krishna Hare Krishna ค่ะ Thank you Anjana Hare Krishna. Thank you, Arcana Mataji. I'm Kamalakshi from Asia. Thank you very much, Mataji. Thank you. Okay, so I will end. We have Mataji from Vietnam also joining here. We have devotees from Cambodia also. Yes. Thank you very much for joining, Mataji and Prabhuji. Yes. Thanks a lot. Okay.
Shall I end it here? Yeah, maybe. Yeah. Okay. We'll associate with everybody tomorrow. Hare Yeah. Krishna. Hare Krishna.